Семен Лукашевский та штаптағы Третьякованың адының школы-интернатты пастағылышылы тоқча. Ол мұнды физика паза информатика уроқтарына парша. Пазы олғынырғы робототехника кружогын ештіше. Шоқчырға керек мұнды кружог школды шоқ болған. Аның түстің жазы болшы аны пушит үгірітші. Робототехниканың күсте оға алғым. Мұнда инженерде программистте боларға сақшытын олғынырғы шақсы пілісі алыппалар оңды епар. Физик, паза математика, стерилен, айгазар, апюх, четыре, дек, покружок, улук, туза, агалар. Тем не вообще, пюнга кунды, оганар, тогда кунзир. Без какого-то лекзадимир, это постар наука, сарин, кюздерга, алгадерга, юзин, кюздерга. И ананар бизнес класс там пасти, ул целенаправлен тирпс, паларны, темнир, тогда гачутасха. Сағымғы технологияларының ұңдайын көріп, таштыптағы пастағы школының үретшізі позына анималар сақтапша. Ана ол жапсық істетендерінің олғанларының өлесіше. Семен Лукашевский еді, школады робототехниканы анаңандар тілдерігі тіп, республика сеніндегі марғылды аралы зарғышар атқан. Ол проектор Марина Тюстанезі, Хакасиның үгірдік бұлда наука министерствісі. Таштыптағы шет үретшінің робототехниканы тілдер пегінің пазылған 9 мұнды 2-нде орынғы тұрқысқан. Сайха 500 мұн қалқауы пейрілген. Ол пегінші лабораториялар азырға, ол лабораторияда мен зағаншам математика, физика, информатиканың айғыстығының үрінділер ұқынып тоғынырлар, үгірінірлер. Үгіретші 9-ын алып бастап шыққан кізе бұл ұға шақсы шейдігі. Еделі парзы ол анаңандар школы зынанемес Тексі республиканың адын пөз күсінге көдірі бізірге айабыз. Жаңзын сағым поларлатус көздір.